pergi ke Pulau Putri dari Pantai Nongsa ke Pulau Putri untuk memancing di sana. Kita bareng teman-teman yang juga dari Batam, ngumpul kita 7 orang untuk mancing bareng di Pulau Putri. Pulau Putri terletak di daerah Nongsa, di perairan berbatasan langsung dengan Singapura. Sampai Pulau Putri, ini adalah pelabuhan Pulau Putri. Ada Pulau Putri, ini pelabuhannya. Berenang, hati ya. Jangan gegabah. Pelan-pelan. Santai, sendalnya. Siapa? Pelan-pelan gantian. Kecil. Sudah. Jadi Pulau Putri adalah salah satu destinasi wisata di wilayah Batam, tepatnya di kecamatan Nongsa, yang akan dikembangkan oleh pemerintah Batam menjadi sebuah destinasi pariwisata yang menarik baik untuk wisatawan lokal maupun internasional.